Idol, magluluto po ako ng tahong idol. Lalagyan ko po siya ng pineapple tidbits idol. Ito ang aking mga sangkap na ingredients idol. Sibuyas idol. Luya idol para lalong sumarap idol. Yung kamatis idol para lalong lumasa idol. Yan yung magsisarap idol. Paminta idol. Matigasin lang idol. Luto na po ang ating kamatis idol. Ginisang kamatis. Pwede na ilagay idol ang ating tahong idol. Pwede natin ilagay idol yung tidbits natin idol. Del Monte Diyos na may pineapple para lalo lumasa idol. Ating idol yung sili green idol. Isang pakulo na lang idol. Yum na idol. Bango idol. Luto na po ang aking tahong idol na may Del Monte juice.